Кој има да ни фаќа? Ова нема ништо. Сега ќе дое под идеала. И она исто као нас. Ништо има лута као будала, иде натам, Овде више риба нема. Нема. Треба да си грише мудање. Боље да си иде на друго место. Па калиграфија правда нема и таму. Много голема бе пичка. Фали му чафати и неа и О, види какава е. Гледа како се рани бе, глед. Да бе да го фрлима на Джаку Лев. Фока бе. Неće da jade Boga mi ovaj. Гледа како ги брише долу. Kako nema kefa. Видиш? Да го ритм овде. Има се нож. Obojnik se vrti. Ali nož u usta treba da držiš. Stvarno? Ajmo još ovade О, види. Nešto uvo je malo. Види какава е. Kako neka ja. Све? Ona ti vikam si ima tukav domena i više nema ovdeka, ona cijelo vreme vrti i od kako ona pojavlja nema riba. Može i rima, ama to sve bega. Види. Се ќе иде вазух до земја. Мора базо да земе да изаѓе она. Истата. Иста бе те. Да, врти тоа. Сигурно на 300 кила. Тоа има бе мајко голема бе. Па пати за вас. Галево ќе го улови. Ona misli lijepe ovo, ja. Majka da. Vidi, se karateš. Да бе да. Jepa. Ајде како на мало таму да можеме да фаќаме риба. Ja. Vidi ja brkac ide. И овие и галеми не бркаде, а? Да, Pa da što nešto im pravi problem. сиде. Рибата му јаде. Najede si. Треба се до. Ne bek se kad dojde u ovo. Сад идам по идеја. U potidija da? Онда е 10-15 комада, овде е 10, имам тако е живе. Ajde, dosta je snimači še u pičku. Абе за Владо да му ја покажам. Да бе да. Alo? Да му ја покажам на Владо. Да го Абе, оцени. na Vlado, znaje Vlado, on ne treba mu je pokaže. Абе да го оцени дали е за клање бе. Дали е... Тоа е мајсторија. Од риболов нема. Абе, ti važno si Риба samo. нема, фока е ту, фока. Фоку dok ne. Ajde. Фоку док не уловимо. Док не улови Владо фоку и лав. Фоку и да го обесимо Ne, треба. samo lavo ti Vlado je za to. Kažem, oni ki jebat, mater, što napravite deneska foka da je fati me, nema še drugo. Копле, све има да уѓе. Ima da dojdat na granici со čvarki od foka, sve svedeno u plaši namesteno. Колбасице, Odrana koža, vrat. коске. Ne, kože ki vidi koske zatrupani u zemlja negdje kada ne se znaje neka došla. Ali ima da vide jadenje cijela godina, na mas На мас. od foka, maj. Обучена мрсноќ. Će ima da navrati za mačkanje, Да. za protiv sunce. А, Cijela бе. kolekcija ima da izvadi za koža. Ja. Кожу може да направи њове. Vlado ti i sve može. Мајко. Dobi fatke nek jeba. O, pizde da napravi, ona se pomi. За професионалци се за Jel pecaš ti na njega, ne? A? Ето ти бацај крми. Da vidiš kako, Ајде, kako se čisti on za pecanje. А само горниот дел. Da. Само то.
Za pecanje koristiš samo ovaj, vidiš kako meso, pileće, to. Šest mamaca. 6 bacanja. Da. Znači ti tako to sređuješ. Boče, gledaj kako gi sredila, tamo gornji odel ga koristi. Tamo ribice. A zašto mu smeta koža? Iskustvo je, da ga mu jade. Ajčo, Saša, ako te vidi da daješ tajnu. Tajnu dode, Gotov. No, to su tajne. Абе, каде ми Велики плават, мајстор. виж ми плават. Они се спојали бе пловци, виж и каде се спојали. Dva tvoji ili jedan ga nema. Jedan a ne tu su. Zamara si gi, aj. Абе, што ја? Абе, ти га... Он га глуши куров, а? Gluši, To mora da ima Šta jedan. vi kako malo si glušimo? Абе, глуши га куров, а? Pazi majstor. А, бај, што? Ako ovo izađe da moj bajec odmrsuje u video, Тешка работа. Da, odmrte će on to. Ali ti mi praviš problem. On ti bajec ću ja problem. smeta ti. Dovoljno bajec ti mene slikaj, snimaj. Не моje бе да снимаш. Majstor ti to mora da prevršiš. Ne, pa samo što mene neki izbaci, ali tebe bajec hoće. Majstor ti moraš to da prevršiš. A mora to Pomogni mu. Образование ништа, ово се све отпекuje. Zamisli bajec ja da sam zamrsio, što bi bilo? Čuče se da... Uo, Bolje da si ćutiš na malom domu. Ne, on je pevač, ali voli da bude i TV zvezda. Pa dobro, to ide zajedno, ide to. To ide zajedno. Žani, aj priđe, ne? To je ti kurac ide. A veš, što je gušiš kurov, kaži mi. Što je gušiš kurov? Gdje, eto. Što je gušiš? Gdje si, majstore, gdje? Strpljenje, gdje ste? A guši je kurov, pa. Gluši. A što čekaj, ako petaš s 2 štapa vodi red od oba. Sve na dno loviš? Da dobijem? Ne. Tražiš ga. Još malo dole, viš kao, viš Da. ali to je to, znači ne da tamo, viš kako ljubi vodu. Viš kako ljubi vodu. Eto. Struna mora da je Potapović. Da, jasno mi. Taj štap je Potapović, a struna ne nije štap dole taj nisko. Da, kao za meč sistem. Ovo je, što ti kažem, meš sistem, ali je na bolonje s 30 akcije. Da. A koliko ga opterećuješ, koliko grama mu stavljaš? A u zavisnosti koliko grama, toliko ga povećaš gore. Da. Znači možeš i... Gram do grami. Ovdje gledam tu da njega lovim sam mnogo gram. Viš, evo ti, ja ga konstantno crk, malo držanje, on je spreman za kontrol. Znači bilo kad udari, znači ti meni konac isto kao što je bolonjeze, što je isto kao konac gore na plavak. Viš šta? Pa dobro, ti loviš ovo. Ti si usavršio ovu tehnikom, sad moram ti priznat.
никад нисам ловил, тоа треба стварно да си мајстор за тоа. Ова ми е болонез, ја пецам и болонез. Да, имаш очи. Ali ovo ti kažem, što lovim u radu. Осетливо на место на таш. Šta ćeš? To je Srđan. Drugi najjači pecaroš u Neja Budanje. Od Niša do ovde, a? Naravno. Из Ниша. Kako ne? Стрико да дојде тука лекција да му одржиме А? сите македонците, ние што сме тука да дојде Стрико малку да не поднаучи риба да фаќаме од даскало. Така е, daskalo. Рибче не можеме да фанеме. Даскалото не брегово. Само двајца имаат daskali, Гоце Делче и он бил. Кога навијаш, бајче? Čekaj be, evo. Stani be, majče. Stani be, majče. Sveki je najava, stani. Oho, pa to će da se vidi. U potidiju je da se... Ne da gušiš kuro. Pravi ga majstora, pravi. Aha. Ne da gušiš kuro, be. Ali to će da mi osveti kameru. Ne da gušiš kuro, be. Znaš ko čoveka, be. Чекај, имам бе, да видиш таму имам ја вака батерија, имам све, само не ставам. Sad će da pravim, završim pecanje, šefe. tako doći kod mene vizitaciju. Idemo li je? Дели е. A, idemo delije. Pa, malo majstore pa odeli to malo. И ајде да го залепим овде, очиш. Majstore pa da... Kampanja? Не е кампања, него ми смо ти... Ajde, majstor, tu na banderu da lepi, nek se zna. O, delije. Sve to. Он дали е пуна? Сигурно е пуна. Puno me kako ne nazavaš. Ovo sam ti sekja. Evo, 1, 2, 3. Дебела, значи. Тоа е многу дебела, значи. Dobro. И ту се ставило гумица. Čekaj, sad ćete da imam gumice. Па имам, ово, гледај се, ово, ево, например, ово дрце, кој ше, не ловим ја со овим пловцima, со другим ловим ја. Čekaj, stani. Stani be, svi ćete najavati kateter, pogledaj se situaciju. Evo, evo. Ово е катетер, ово. Ne, ovo je kateter, pogledaj. Aj, pogledaj. Pogledaj. Naučiš go, lepo go naučiš. Pikerec još poviše go naučiš gore skroz. Evo ti naučeno te skroz i ovo bilo kapu naučiš. Tu vodi se čini, to je. Има. Ово ти е као за осветление. Za avion. Па ово има да избега и риба и све од ова, мајко. Evo ti tu i ću si imaš, evo ti spasi malka. Ово е за големи риби, не знам, ти користиш ова негде? Kako ne koristim da ga pecam je glufara, ove su ti ozbiljne ampule. A ja koristim većinu, vidite, pogledaj zelena kako sad. Мама. Пала вера. Ништо. Evo ti baterica. Ќе најдем, ќе најдем ја овие. Ja se slušaj, pa ja imam za mene, ne, ja hoću da ti dam. Добро, Ja фала da mi daš, ти pošto пуно. ti imaš, Батерија. ti si imaš baterijice, evo ti imaš Имам. dve crvene, dve Не, zelene. не. Добре, Crvene, добре. dve zelene. Ma, Uživaj be, a be, Не бре, добро. Една зелена, a be, една црвена. Молим. dve crvene, dve zelene, uživaj. Готово. Uživaj, može- imaš može- ti baterije. Имам. Evo, Imam još dve baterije. gumice. Možda će da fative nešto sa ovo crvena. Ладо лови со тие. Na crvena možda Ама ја не fatiš. му кажувам на буљача. ја Со користим. 311 не му Ja кажувам. koristim 311, pogledaj, pošto mi je pomalečka, na mene više godi to je.
И мене ми нема годи проблем. овој. Ali nemam baterije, problem je što ne mogu da nađem baterije, a ti već imaš baterije. Ама имам батерија не за тие. Imaš baterije za njima, za vije imaš baterije. За тие големи, да. Za vije imaš baterije, А kažem. батерија сам купил на ово. Ja sam ti dao tu je i... Не бе, ќе чувам jedno- овој. Ова се обично кој обратно стави. Slušaj, nego mnogo za te, Тако е, него за теза, не. nego za te. Гумичка се упропаски брзо, знам. Nemam problem baterija za njima, daje sam ti jednu da imaš Evo. isto. Neben, te imaš ti, ja nemam mnogo. Ако ќе се видиме нареден пут, ја ќе се вратим овде. После си на Уживе, малка бе, ти, ajde, mi smo ribolovci, drugari smo Фала ти пуно. za te rabote. Друже, Оф, види да ти Ајде, кажем, бистро ја па се само видиме. ловим само данки.